amiguitos, soy Mili y hoy voy a hacer un video que se trata jugando a las escondidas con mis animales. Hoy voy a jugar a las escondidas con mi perro, que acá está, a ver si las puede ver. Ahí está, se llama Luke, es mi adorable perro. Y voy a jugar a la escondida con mis dos, con él, bueno, y también con mi perro, otro perro que está allá, que no se puede ver porque es negro. Estoy afuera de noche, es re oscuro, miren, a ver si los pueden ver. No sé si pueden ver, porque yo estoy grabando en mi celular, perdón amiguitos. Es que no tengo cámara. Y ahí vamos a jugar la escondida. Tengo acá comiditas de perro. Acá está. Acá está. Esto tengo más ahí. Morcillo. Y me voy a esconder en mi perro. Perdón que no me puedan ver, es que de noche. Miren mi vinchita. Entonces hoy vamos a jugar a eso. Bueno, vamos a comenzar. Acá le voy a dar a mis perros comiditas. Monchi. Bueno, este se llama Lucas y el otro se llama Monchi. Creo que voy a sacar a mi perrita. No sé. Bueno, comencemos. Ay, quiero ir al baño, pero estoy con ustedes. Bueno, vamos. Vamos a darle de comer a mis perros, que a ver si lo pueden ver. Monchi. Aquí, mira, aquí le voy a dar. Monchi. Ahí le estoy dando de comer a mis perros. Tranquilos. Es que me están saltando. Bueno, un poquito para abajo. Vamos corriendo, corren. Vamos corriendo a escondernos. ¡Ay, me sigue! ¡Me sigue! ¡Me sigue acá mi perro! Perdón que no me vean. Es que está re oscuro. Me voy a la luz. Es que está ahí. Ay, es que mi perro me siguió. Lucas. El rubiecito es amarillo. Ay, me gusta. Me estaba siguiendo. Bueno, le voy a dar la comida para escondernos. Monchi, Monchi, Monchi. Lucas y Monchi. ¡No, Lucas! ¿Qué estoy dando ahí? Corre, corre, corre. Más rápido, más rápido. Perdón que no me vean. Nada. Chicas, yo sé que no me pueden ver tanto porque me estoy escondiendo. A ver quién me encuentra primero, Lucas o Monchi, así le doy su premio. Perdón, que no me vean. Ay, chicos, me encontró mi perro Lucas. Ay, espera, que no me ven también. Ay, perdón, es que de noche no hay luz casi. Bueno, amigas, perdón, es que me fui demasiado rápido. Ay, mi primer perro que me encontró. Ya sé que soy muy fea. Mi primer perro. Primer que me encontró fue Lucas. Mira la cámara, Lucas. Le vamos a darle su premio. Ay, creo que me voy a caer, amiguitos. Ahí viene mi perro Monchi. Ahí está. Así. Monchi. Mira, ahí está. Es un amor adorable, ¿no creen? Vamos a darla ya. Chicos, cuando vaya ya no me van a poder ver. Perdón. Bueno, voy a despedirme. Chao, amiguitos. Es que me voy a ir a la oscuridad. Soy fantasma. Ay, ya sé que me ven un poquitito. No sé si me ven. Perdón, amigos. Los amo. Bueno, ahora ahí ya me están viendo. Que sin la luz. Esta es la casa de mi vecino. La casa de mi vecino. Ya sé que no me ven. Miren. Ahí está la casa de mi vecino que está afuera. Esta es la casa de mi vecino. Y ahí está mi perro. ¡Lucas! Mi perro. Ya, ahí está. Por la duda me avisa cuando sí. tu mamá la ropa. Sí. Es que mi vecino va a quemar basura y mi mamá tiene que meter la ropa porque si no le va a dar olor. Ahí está la ropa. Bueno, solo son frazadas. Bueno, la una, la dos, la tres. Ahí. Me voy a esconder en la oscuridad. Perdón, amigos, que no me vean. Que estoy escondida a la luz. Ay, estoy brillando. ¡Ay! ¡Otra vez, amigos! ¡No puedo creer! ¡No puedo creerlo! Espero que me puedan jalar a la luz. Amigos, no puedo creerlo. Me encontré. ¡Ay! ¡Otra vez Lucas! ¡Ay, este perro! A ver. Ahí está. Me encontró otra vez. No, es cierto, me encontró. Este está fija.
Creo que este me está espiando. Lucas, tú me estás espiando, ¿no? Lucas, tú me estás espiando. Si este me está espiando. Toma, Lucas, tu premio. Toma, Monchi, le voy a dar uno a Monchi. Porque él no tiene pobre premio. Lucas está oliendo acá. Ay, ya saben. Está oliendo en la cámara. Ya tengo poquito de comida. Si termina la comida, voy a tener que terminar este video. Bueno, la próxima díganme en los comentarios qué video quieren que haga. ¿Qué más video quieren que haga? Porque yo no sé qué video quieren que lo haga. Yo no sé. Es que siempre cuando juego con mis perritos, jugamos primero a la escondida. Perdón, amiguitos, estoy muy cansada. Es que me voy corriendo por allá, por acá, por todos lados. Ay, bueno, vengan. Estos están muy atentos, amigos. Perdón que no me puedan ver, es que acá no brilla. Acá hay solo una luz y allá hay otra que brilla allá. Eso es los dos nomás hay. La luz de mi vecino y la luz de mi casa. Próxima podemos hacer una broma a mi hermano. Vamos a ver. La próxima puedo hacer una broma a mi hermano. Vamos a ver qué le puedo hacer la próxima. Bueno. Lucas, ponete atento. Monchi, salí. Es que Monchi es muy hambriento. Me voy a esconder. Me voy a esconder en el mismo lugar. Me voy a esconder en el mismo lugar, amigos. Amigos, perdón que no me vean. Me voy con... Amigos, me escondí en un árbol. Ahí está Lucas. Ahí está Lucas. Ay, Lucas. Me vio. Chicos, casi me vio. Pero se fue otra vez. ¿Dónde estaba? Mochi. Amigos, acá está Lucas y Monchi, no sé qué hacer, no sé qué me va a meter. Chicos, acá está mi perro, Monchi, mi perro Lucas está tomando agua y Monchi está cerca de mí, al lado. Ay, no. Ya se va Monchi. Chicos, ya se va Monchi, perdón que no me veas, es que no hay luz. ¡Uy! No hay luz. ¿Qué hago? Chicos, ya estoy acá. Solo se ve mi cosa, no sé cómo se llamaba. Solo me veo. No sé si me ven. Me voy a ir a la luz un rato. Chicos, no sé si me ven. Ay, no sé si me ven, amigos. Ahí. No sé si me ve. Es que me estoy escondiendo a mi perro. Luke estaba tomando agua, casi me ve. Pero después Mochi estaba frente de mí y casi también me ve. Creo que ni uno de los dos va a ganar. Mochi. Chico, Mochi está acá, amigos. No sé qué hacer. No sé si me ven. Es que Mochi está acá y yo estoy en la oscuridad. Voy a saltar el... ¡Ah, no! Chicos. Bueno, venga, les voy a contar. Ay, perdón. Mochi. Perdón, chicos. Le iba a decir Mochi. Bueno, chicos. Nunca me encontré otra vez. Ay, no puedo creer que otra vez Mochi me encuentre. Perdón, chicos. Lo lamento demasiado que no me pudieran ver en la oscuridad. Es que me fui a esconder a un árbol, que ya tengo dos, y me escondí a la oscuridad y no me pusieron ver. A ver si así puedo ver. Allá hay dos árboles, ¿ven atrás? Ahí hay dos árboles y allá atrás me escondí. No, digo a este lado. A ese lado. Ahí habría dos árboles y ahí me escondía y era muy oscuro. Bueno, les voy a dar todo el premio para terminar este video que ya... Bueno, les voy a dar el premio. Esta es la última vez. Ay, que le tocó el premio a Lucas. Lucas, toma. Ay, no le di. Perdón. Ay, muy oscuro acá. Bueno, chicos.
Bueno, tomen, chicos. Tomen, perritas. Tomen. 1, 2, 3. Me voy a esconder, perdón, chicos, que no me vean. Me voy a esconder en la oscuridad para que no me vean. ¿A qué me escondí? Chicos, me escondí en la oscuridad, perdón que no me vean. Me escondí en la oscuridad donde nunca me van a ver. A ver si me encuentran. Perdón que no me vean. Acá me escondí en la oscuridad. La oscuridad para que no me vean. Para que ya sean cieguitas. Ya estoy acá al frente de ustedes. Solo que no me vean. Ahí viene el Monchi, tranquilos, chicos. Ahí viene Monchi. Monchi viene. Monchi. ¡Ay, chicos! Monchi me encontró, chicos. Me estoy muriendo de sed, amigos. Es que... Ay, pobre Monchi. Se me acabó el premio. Miren. Está vacía mi morcilla. Monchi, te tengo que decir algo. A ver, ¿dónde estás? Monchi, ¿dónde estás? Monchi, ¿dónde estás? Está atrás de mí. Ay. Monchi, te tengo que... Ay, no, me está lamiendo el mano. Monchi, te tengo que decir algo muy malo. ¿Dónde vas? Ahí está. Monchi, mírame, mira la cámara. Te tengo que decir algo muy triste. No tengo más premio. Creo que salgo. Mi hermano salió. Vamos a seguirlo. Papi, saluda. ¿Vos no viste? Saluda. No se ve nada. Saluda. ¿No viste el celular de papá? No. Saluda. No, déjame en paz. Quiero la gente de mierda. ¡Ey! Perdón, amigos. ¡Tonto! Perdón, amigos. Mi hermana. Perdón, amiguitos, perdóname. Suscríbanse a mi canal, que es la primera que grabo. Man, es un atrevido por eso. Perdón, amigos. Bueno, adiós, amiguitos. Los quiero. Suscríbanse a mi canal y denle un like. Díganme en los comentarios si les gustó este video. Adiós. Ya.